Oke guys, tadi aku lupa ngebilang sebelum nonton kalian jangan lupa untuk like, comment, and subscribe, dan jangan lupa share juga. Oke, ada selesai, sisa 2 ya kembang apinya. Mau pergi kemana ya? Pergi. Enggak tahu pergi guys, pantas mah. Bentar lagi aku bom kamarnya Iqbal. Bentar lagi katanya. Ini sekarang nih bom. Ini guys, di pantas mah. minta lah itu mercon cabe. Habis tuh. Mercon cabe itu kayak mana weh? Nanti itu sama kamarmu. Rob, minum korek Rob. Biar ku hidupin. Itu koreknya dibeli Kak Salsa loh. Sopan kali. Siapa? Siapa itu? Dedeknya Kak Lilis. Manggilnya Dedek. Hah? Gak tahu kelas 2 atau kelas 1, nggak tahu. Guys, aku itu mau ke mobil. Aduh, anjir. Oke, guys, mau ke mobil pick up. Itu koreknya Kak Salsa ini. Mau beliin Kak Salsa? Lama pulang ya? Bye. Enak kali. Apa? Soya. Soyanya kasih asin loh. Mana ada? Asin. Aku seger. Aku. Enak. Meca itu nggak punya poni loh, dia tuh gini. Enak loh. Tadi aku buka aku minum sirup gila seger kali. Kan sirup. Seger kan? Woi. Haha. Mana ada rokok? Lu deh mainnya. Alah saat duduk saat main. Turun di balai. Ayolah. Mana? Chris. Ayo. Tiga. Kencing belut ya. Aku mau main ML boleh. Like sama komen. Kak Iros. Kak Iros aja dia pergi. Ya.